Nu zien allegorie traurig aan mijn wissen. Wat man zullen machen, alle so Momente, sollen man die Geister wieder vermeiden, an Lucht sichern, die Eis, wie es Hoffnung gibt. Als der Barmherzigen, der ganz Menschliche wegen, oh Gott, mein Gott, du geseist mich, du kennst mich, du passt mein Hafen an meine Zuflucht. Ich krieg Gesicht, aber kein Gesicht außer dir, kein Part, und ich betrachte kein Wert. Ich betreten außer der Bord vom Dinger lebt, an der düsteren Nacht von der Verzweiflung dreht sich mein Blick voller Erwartung, auf voll Hoffnung dem Mure von deiner Gunst sau, die ohne Grenzen aus am Mures von et hergibt. Gött mich mit Seele fester, gestärkt am Gedenken und Denkschönheit der Vollkommenheit. Il est le compatissant, le très généreux. Oh Dieu, mon Dieu, tu me vois, tu me connais, tu es mon havre et mon refuge. Je n'ai cherché et ne chercherai nul autre que toi. Je n'ai foulé et ne foulerai d'autre sentier que celui de ton amour. Dans la sombre nuit du désespoir, mes yeux se tournent, pleins d'attente et d'espérance, vers le matin de ta faveur infinie. Dès l'aurore, mon âme languissante est rafraîchie et fortifiée au souvenir de ta beauté et de ta perfection. Oh Deus, meu Deus, tu me vês, tu me conheces, és meu amparo e refúgio. A ninguém tenho buscado, nem desejo buscar, salva ti. Caminho algum tenho trilhado, nem desejo trilhar, a não ser o caminho do teu amor. Na noite tenebrosa do desespero, meus olhos volvem-se cheios de esperança e expectativa para o amanhecer de teu infinito favor. E na hora do alvorecer, minha alma esmorecida é refrescada e fortalecida com a lembrança de tua beleza e tua perfeição. He is the compassionate, the all-bountiful. Oh God, my God, thou seest me, thou knowest me. Thou art my haven and my refuge. None have I sought, nor any will I seek save thee. No path have I trodden, nor any will I tread, but the path of thy love. In the darksome night of despair, my eye turn up expectant and full of hope to the morn of thy boundless favor. And at the hour of dawn, my drooping soul is refreshed and strengthened in remembrance of thy beauty and perfection.